Usosiba jikelele onqunyanyisiweyo weANC uMnumzana Ace Magashule kunye nosomashishini Edwin Sodi nalowo wayeyintloko yesebe lozinziso loluntu uThabani Zulu bafuna rhoxiswa amatyala abajongene nawo. uMagashule ufuna abatshutshisi bathandalazise amagama amanqina aye aveza igama lakhe kwelibholo. Kubungqina bakhe kuxwebhu olufungelweyo uMagashule ukwasola nalowo wagxothwayo njengomphathiswa wophuhliso loqoqosho eFreystata uMnumzana Mxoli-Sidukwana ngokungafuni ukusebenzisana. He was not only fired by me, fired by Taranukota, fired by Abikasaburi Matsite, and then I fired him. And it was not me firing him, it was the ANC provincial executive. That's why they hate it. Igunya abantu lezotshutshiso lithi alinyanzelekanga ukuba lichaza amanqina aza kube inikezela ngobungqina bawo ngakubatyholwa. Lithi kule nkqubo yotshutshiso kuza kunyanzeleka ukuba litshutshise nalowo wayesebenza njengomncedisi kaMagashule, uMuruwati Cholota nowenza izifundo zakhe eMelika. We have evidence against her. However, we had elected to make her a state witness. Now that she's no longer a state witness, we will charge her and hopefully she'll join them. If she doesn't, she can be tried separately. But I need to emphasize that despite her not cooperating and not being a state witness, we have a formidable case that will present to court that will lead to the securing of conviction. Kunanamhlanje zibalelwa ku-30,000 izindlu ezinophahla lwe-Asbestos eFreystata yaye lunobungozi eluntwini. Inkundla ithi uMagashule wasebenzisa amandla akhe kwifuthe lokunikezelwa kwale thenda. Ukanti baza kubuyela enkundleni ngoFebruwari wonyaka ozayo.